Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Advertisement lapen interview avedet sita Executive Committee meeting along kacheraipon bang 10 Forester 1, Forest Guard, driver appointment letter CEM arideng kepajir. Karbi Anglong Autonomous Council pen KATSSA asong angbong chingki pahemsojoi. Karbi Anglong arlo forest ingnam tekong lapen longle phelang adui ahoi kacheraikom thekji aphan lapen anparta forest asaikhi pen kachepeduktang atum pura pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng Forester 1, Forest Guard, driver bang 10 atum aphan akimi appointment letter keronpon. Lapen bangso aphuthak CEM varsai kedengpon thek ke methang asai lo pura methang Karbi atum aphansi appointment kipipon kelong ke-ong, lake CEM aphan chorovek nangji. Sita isi kamanghumeme alam abangke bang 10 atum aphan komantusi advertisement kipi lapen interview done avene lake kedamtang arni ta maduta chinidunde lapen arjudun longle pusi ke-ongdung arat atum chethanpon. Ahoklo alanglitum bang 10 ke Mukroh along mate adui ahoi forest alongle along arjapthip lapen ajo anerlo kachepiduk khrup atumlo pusi CEM aphan lo chopi ateng pen regularize nangpi nangji pu atengsi Executive Committee meeting along ponlo. Laso ateng chingvaiponlo lapen Executive Committee along kacherai atengsi alanglitum aphan qualification kelang atengsi akimi appointment pilo pusi Forest Secretary Dilip Terang pherangke kahumri dam ahut nangthandun. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council keparlo department 30 along ta Executive Committee meeting along kacherai atengsi chokomar anghoi pi-unpoma mate advertisement lapen interview en-edet ta sakuri chipi-unpoma lata arjumeme alamlo. Lasi aron ateng pulote advertisement lapen interview dovek nangji, lata munthi dam meme. Athe advertisement lapen interview avepin pen appointment letter kipi mate sakuri keklem pulote lake illegal appointment lo pusi kedamtang arni ta CEM Tuliram Ronghang rat along lamthe jaiponlo. Non nelitum pini neli bang dak ponpo, dak kisuman illegal appointment dopik, specialist forest department. Hala tame nelitum chingvai bomlo inquiry committee along without council approval. Illegal appointment. Lata nelitum prapjin pen, amonit dak pelong na. Emethang amonit lo pelong a. Sita aron ateng pen dam nangji. Illegal appointment angselo. Without interview, without advertisement. Lasonsi appointment pi-erlo. Hala tame, nelitum legal side pen nelitum advice en bomlo, legal advice en bomlo, prapjin pen hala ta nelitum guten pon. Nelitum labang illegal pen cancel lapsi. Ako dead vacancy, retirement vacancy kedo-an abang, nelitum ako fresh appointment nelitum pipo. Advertisement piji, interview bi lapen kelongtang atum pipina. Halatum jongsi appear dun pulote labangke nelitum abangke latum aphan consideration abangke pipo. Special consideration latum keklemtang atum aphan abangke. Se appointment kipi aphrang aphrang ni ata interview must be lake dovek nang lake. Lake dovek nangpo lake. Athe latum a-service abangke thang record ave. Non latum aphan per month, per year, we have to pay salary 60 crore. 60 crore. Under Karbi Anglong Autonomous Council Department, Forest Department. Forest Secretary ACS Dilip Terang kethan ateng ke state along ta lason Executive Committee meeting along chepapass lo tangte appointment letter pi-un pu. Lasi laso arengsi Karbi Anglong Autonomous Council along ta Executive Committee meeting along kacherai atengsi labang 11 atum aphan appointment letter piponlo. Lapen ladak thangnat kahilidunji alam amatsi avelo. Athe council atum kopima keklem lake council atum executive committee along kacherai ajakong do pusi thanpon. Lasi alanglitum ke kachepiduktang atum forest along abainong chodengvoi atum lapen alanglitum aphan qualification atengsi appointment ta pi puta thanpon. Pinpur me ningkan 2021 aningkan KATSSA asong atum Forest Department along illegal appointment kipi aphuthak longri arlo erset prungset kachesong padoponlo. Seta aphi ke doklip. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council pen KATSSA asong angbong kopine kapatu pen chingki pahemso joima lata arjumeme alamlo. News report, Karbi Anglong News Channel. Jiriso Nihang arong lapen Nepali arong kacheleng atovar rat thurpak pen kaselampon. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Jiriso Nihang arong lapen Nepali arong kacheleng atovar rat thurpak pen kacheselampon. Chiti achiklo niphai 2 ningkan 2024 arni Jiriso Nihang arong lapen Nepali arong kacheleng atovar rat thurpak pen kacheselampon nangkok. Lake kedamtang apor local MAC Pawan Kumar aphan pusitame tovar nangselampi nangji pu pinpur alo pusitame pi pajirdamlo. Sita tovar nangselampipe ajok rong arat do-an sanda mate tangka chirungsi harlong ke-er mate rubbish pusitame dumper pen thokponsi tovar cheselampo. Athe arve kejanglote osomar atum school kedun kasiksak thepik. Lapen ajo jirlo pherlo pusitame komatne jongsi sodet un-edet ahut pusitame 108 agari le hang sita rong arlo nanglut un-e. Lasi sorkar aphan chuakha bom ta nangselamledet ajok rong arat atum chingvai chingsai pen tangka chirungsi tovar selampo. BJP sorkar atum mai meeting along ke development alam thanponpon. Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong ke adi angchun batloklo, peace and development ke. Tangte konatlo development ke pusi arju nangkokpo. Konatlo kachingthur ke puta arju nangkokpo. Alam hangkong akam ke thangnat theklonglesi Karbi Anglong angkangpi ke hangjolo. Lasi lason thakthaksi Kopili arlo ke thangnat ta rong arlo development thekpon longle ajoksi Karbi arong ke kedo kedam aphan tovar kacheselam theklongle. Lasi Jiriso Nihang arong lapen Nepali arong arat atum ke amena jongjungsi tovar cheselampon pusi pherangke athengno nangthandun. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. আমাৰ গাঁৱৰ ৰাবিছটো নিহাং গাঁও, নেপালী বস্তি আৰু কাৰ্বি বস্তি মিলি আমি চবে ৰাইজে চান্দা উঠাই কিনে মাটি পেলাই, ৰাবিছ পেলাইছোঁ। চৰকাৰক বহুত ক'লোঁ, কিন্তু আমাৰ ৰুলিং চৰকাৰে একো নকৰে। খালি দিম বুলি কৈছে, ৰাস্তা পাছ হৈছে বুলি কৈছে, কিন্তু আমি তেখেতৰ লগত গ'লে আজিলৈকে আমাৰ কোনো চৰকাৰী সা সুবিধা পোৱা নাই আমাৰ ৰুলিং চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা। আৰু আজি আমাৰ অৱস্থা একেবাৰে বেয়া, ল'ৰা ছোৱালী স্কুলত যাবলৈ কাৰণে বহুত বহুত প্ৰব্লেম হোৱাৰ কাৰণে যিদিনা বৰষুণ দিয়ে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী স্কুল যাব নোৱাৰে। আৰু কেতিয়াবা যদি ডেলিভাৰী হয়, তেনেহ'লে আমাৰ 108 গাড়ীটো আহিব সম্ভৱ নহয়। গতিকে আমি ৰাইজে মিলি আমি ডনেশ্যন কৰি আমি এই ৰাবিছটো পেলোৱা হৈছে আৰু এতিয়া আমি মেৰামতি কৰি আছোঁ। তো ইয়াত আমাক সহযোগ কৰিছে আমাৰ জয়ৰাম কাথাৰে, তেখেতে বহুত সহযোগ কৰিছে। তেওঁৰ কাৰণে বহুত বহুত ধন্যবাদ থাকিল। Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekim patangtedet pu penang an a news channel along keklangpon aputhak puthot Mohon Terang pen lamklar kipipon. Nilip lakha 25 keparlo Borpung Longki Hanse amekar Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekim patangtedet pusi penang an a news channel along paklangponlo. Lasi labangso aputhak puthot Karlitang Rosmi Terangpi ahem kekimvek abangphu Mohon Terang pen pherangke amei ingnisi lamklar kachipipon. Bangso aphuthak lamklar kipipon nangkok ke Borpung Longki Hanse arong Karlitang Rosmi Terangpi ahem asor asarpi pen ningkreng ahut hem kekimji adim kelarvoi pen ajoksi kasiksak dokoklo. Aphi Borpung alongsi kimpo pu ahut anke barla arve nangkele ahut ansi hem kekimji adim ahokpet pen ahem ahemphu pen kekimji hukum lolo. Ansi contractor pen hem kekim kenangji ason anta nangpalelo. Kelele ke sangti harlong chotlo. Lapen kekim kerang atum kelong nangji apoisa ta 50,000 an advance pi-etlo. Sitame barla apor arve kejangpik ajok sangti harlong abangke pon longledetlo. Athema Borpung asangti ke heno Tarapung pensi sangti ke pon nangkok. Bangso ajok kimpi longledetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu abangphi lapen Karbi Anglong arat ta manghu nangne, lake tangvekji lapen contractor sitame thang adai ave, arve kejang ajoine chot pusi Mohon Terang pen lapen Bidya Sing Terang pen pherangke athengno pen lamklar chipipo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Pini pherangke amei kangni nangkok alamthe abangke lapu henlo ho ke Karlitang Rusmi Terangpi ahem kim tangtedet pusi Karbi Longri Abirta along theklong. Anke hala kekim damji ahut apor abangke kadokave contractor abang ta kele nangji ahormu an abang pale damlo. Anke ahemphu atum abangke ladak thoi si kimji, inglong si kimji, ba dak si doji, dak si doji, laso clear reason abang avedet amatsi itum mistri atum abang ta kepatang damji ako kekim patang, kekim damji aphan abang itum ta kim damlo daklo. Lapen hala contractor abang ta kodak dak pangkim ponde lahai kamatha dun ton amatsi patang thekhereklo. Anke main alam abangke lahenlo ho. Non kekim damji un ahut abang hala dak sangpi arlong ke bangphutin ta chini. Borpung a Hanse Rong asangti ke heno. Athe mimi lihenlo mistri lo, mistri ta. Anke laso pen goithoi goithoi la paten tonthap amat ahemphu atum abang, ahem ahemphu atum abang paten tonthap amatsi ahem abang barikha nangle amatsi ahem abang tangtedetlo. Sangti ap lapen arlong kele damji ajoine amatsi tangtedetlo. Anke contractor abang ta kam klemkle aphrang nelitum aphan 50,000 nangpi-etlo. Klemkle aphrang lake itum abang ko mistri aphan 50,000 nangpi-etlo. Anke non abangke hala pherangke amei kangni nangkok, kachethan nangkok abangke lahenlo, ahem tangvekji. Lapen kethe keding atum ta ako ilitum rat atum ta manghu nangne, lake Tarapung Borpung atovar alam abangke abangphutin ta chini. Lasi ko-an apor si gari kedam un ma, ko-an apor si gari kedam-e ma, lasi abangphutin ta chinirep apot lake manghu nangne rat atum, laso ahem tangvekji. Just kadokave kelele ahormu ta thangta avelo, hadak just sangti pen arlong le kelele. Laso ajoine cholo barikha nanglerok amatsi laso ahem tang thekhere. Ketang ha tangvekji, neli henlo mistri. Neli lam lam ta pajirmi dam uta thethelang. Pajirmi dam uta avelo, kaningje alam ta avelo. Lasi rat atum manghu nangne, laso alam abangke tangvekji ahem, sangti arlong kele damde aphan cholo. Oh, neli henlo apuriya ke, seta neli ta lamthe keningjedunji pu ke avelo, thang na beta avelo, seta baki kini neli ta ningjedun nangkoklo. Pini lapu la mistri atum ta dolo, contractor jitu keklem damji abang ta, bang keklem dam kali un-e barikha nanglerok apot. Bikhe khoi abang ke kechok amde ke ahem king tang nangmedet apor abang ke nelitum apuriya hala ne-e atum he. Dak ha Diphu solo dak van dena. Hadak le pini nang laso kechingvai tot amat. Nelitum hadak nelitum pi dis jitu Rusmi Terangpi asarpi aphan ta pulo dak vangjinlo. Halatum ta ipor ke vangpo pulo. Ha aphi ke hei vangvelo pulo. Amat lapu ta amatsi hala ko vangvelo pu ahut abang ke ako mistri keta contractor abang ta cement, rod, lahai abang mute pale-etlo. Ke mistri aphan ta poisa pi-etlo bo 50,000 ke. Mangke ha aphi abang ke bali arlong abang ke ha Borpung eng thai ave. Ke dak Tarapung pensi pon nangji. Amatsi anke ave nangleroklo. Mangke bali arlong abang le kedam. Mistri atum ta dam kedamlo bo. Hopta isi damlo, nini ne kedo damlo. Mangke la bali arlong ave ma latum mistri atum ta chevangruplo. Bali arlong keponpo pu ahut abang ke arve nangleroklo, pakreng sinang, pakreng sinang pu ma. Bali arlo abang le ledun. Masi ahem ke nang datang te pinlo. Shuttering ta la-etlo. Lapen abhiti ta vut-etlo. Se Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.